بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа, хӀай лераме вежарий, вай чӀогӀа мехала, чӀогӀа сийлахь долу, чӀогӀа оьшуш долу жайна доьшуш хьадогӀуш ду. «وصايا الآباء للأبناء» аьлла цӀе ю хӀокху жайни. Дайша а, наноша а шайн берашна дан дезаш долу хьехарш. Хьехархочо шен мутаӀеламна дан дезаш долу дика хьехарш. Баккхийчара кегийчарна дан дезаш долу хьехарш аьлла цӀе ю хӀокху жайни. ХӀокху жайни тӀехь Ӏамош ду, хьалакхуьуш долу вай жима чкъор дуй, царна дуьххьара хьеха езаш йолу, Ӏамо езаш йолу гӀиллакх-оьздангалла. Жайна яздинарг Мухьаммад Шакир ву. الدرس 19، 19-гӀа дарс. Вай хӀинца еша йолуш ерг 19-гӀа дарс ю. ХӀокху дарсехь вай дуьйцур ду: في إخلاص النية لله تعالى في جميع الأعمال. Стага а, зудчо а, беро а, жимачо а, воккхачо а, ша мел еш йолчу Ӏамалехь, ша мел деш долчу гӀуллакхехь, и гӀуллакх сийлахь везачу АллахӀан дуьхьа до-кх аьлла, цӀена нигат дан дезаш хилар. ЦӀена нигат лело дезаш ду шаьш мел деш долчу хӀуманна тӀехь. АллахӀан дуьхьа. يا بني, хӀай сан кӀант, إنما الأعمال بالنيات, хьуна хаалахь, Ӏамалш ниятех йоьзна ю хьуна, Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю хьуна. وإنما لكل امرئ ما نوى, хьуна хаалахь, хӀора стагана цо ният динарг хир долуш ду хьуна. إن الذي يترك الأكل والشرب من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية الصوم. Ӏуьйранна сатасар доладелла хан тӀера малх дӀабузу хенан тӀе кхаччалц, марха кхаба нигат долуш, яам ца юуш, я молуш йолу мала ца молуш Ӏаш верг вуй, كالذي يتركهما, вуьшта, لأنه لم يجدهما, и яа, мала кара а ца йина Ӏадйитинарг санна лоруш ву хьуна. Масала, стага нигат дина, Ӏуьйранна сатаса доладелча, малх дӀабуззалц марха ду-кх вай кхобуш, и марха кхаба нигат дина цо. А шолгӀа стаг ву, масала, юург мега кара ца йина цунна. Яа хӀума йоцуш висна и, молуш йолу хӀума а йоцуш висна. Цхьатерра ву-кх и шиъ, и шиъ хӀума юуш ца хиларна тӀехь. Марха кхобуш верг ву, хӀума юуш вац, молуш вац. И яа, мала шена ца хилар бахьана долуш, яа хӀума йоцуш виснарг ву. Цхьатерра ву и шиъ, хӀума ца яарна тӀехь, молуш йолу мала ца маларна тӀехь. Дера ву, сурт цхьатерра ду цаьршинна. لكن الأول, амма дуьххьарлерниг вуй, марха кхаба нигат дина яам ца юуш Ӏаш верг вуй, له أجر الصائم. Марха кхаьбначунна хуьлуш йолу ял юй, и ю цунна хуьлуш. ХӀунда марха кхаба нигат дина ца юуш Ӏаш ма вуй иза. والثاني, ах шолгӀаниг вуй, яа, мала ца хиларна, и ца юуш Ӏаш волу. ليس له ذلك الأجر, цунна и ял яц. Цунна и ял яц хьуна. Хьажал, марха кхобуш яам ца юуш верг, яа хӀума ца хиларна яам ца юуш верг, хьо цаьршинна тӀехьаьжча, шиъ а цхьатерра хӀума ду цаьршимма деш дерг. Марха кхобуш верг мацвелла ву, яа хӀума ца хиларна яа хӀума ца юуш верг, иза а мацвелла ву. Амма марха кхаба нигат долуш марха кхаьбначунна ял хуьлуш ю, а шолгӀаниг вуй, яам ца юуш Ӏийнарг вуй. Масала, шен вес охьаялийта, масала, диета еш. Эр ду-кх цунах, яам ца юуш Ӏаш ву-кх иза. Цунна цхьа а ял яц. Марха кхаьбначунна ял ю, хӀунда цо марха кхаба нигат дина дела. ШолгӀаниг шен диета а, вес охьаялийта а ца юуш Ӏаш ву, цунна цхьа а ял яц. Гой хьуна, оцу кеппара ахь деш долу нигате хьаьжжина, оцу ахь дечу хӀуманах Ӏибадат хуьлуш хуьлу, юха оцу Ӏибадатах хьуна ял хуьлуш. Цхьа а Ӏибадат доцуш, цхьа а ял ца хуьлуш, эрна мацлуш нисло. Мегар дуй? КхидӀа: فأخلص النية لمولاك يا بني. Цундела, хӀай сан кӀант, хьо кхоьллина волчу хьайн Далла хьалха цӀандай хьайн нигат леладелахь, في جميع أعمالك, айхьа мел деш долчу хӀуманна тӀехь. Айхьа мел дечу хӀуманна тӀехь нигат леладелахь. تفقه في الدين, иштта бусулба дин дуй, цунах кхета а гӀерталахь, бусулба дин довза а гӀерталахь, хӀунда? بنية الوقوف عند حدود الله فيما أحل وحرم. АллахӀа хьанал динчу тӀехь, хьарам динчу тӀехь хӀиттийна долу дозанаш дуй, уьш довза а довзийна, уьш лардарна нигат царна. Айхьа Ӏилма Ӏамочу хенахь, хьо динах кхета гӀерташ волчу хенахь нигат делахь. Сайна хьанал дерг Ӏама а дина, хьарам дерг Ӏама а дина, церан дозанаш лардан, хьарам дерг сайгара ца далийта, хьанал дерг лело нигатца Ӏамош ду-кх ас хӀара Ӏилма аьлла. ТӀаккха хьуна ахь лохуш долчу оцу Ӏилманах йоккха ял хир ю хьуна. فما كان حراما اجتنبته, цул тӀаьхьа хьайна и девзича, хьарам долчу хӀуманах ларвала веза хьо. لأن الله نهاك عنه, хӀунда аьлча хьуна АллахӀа ца магийна ду и хьарам долу хӀума. وما كان واجبا فعلته, Дала хьайна парз дина тӀедиллина долу хӀума лелор ду ахь, لأن الله أمرك به, хьайга Дала и леладе аьлла амар дина дела. وتعلم علوم اللغة العربية, иштта Ӏаьрбий маттана юкъадогӀуш долу Ӏилманаш Ӏамаделахь. Ӏаьрбий маттана юкъадогӀуш долу Ӏилманаш дуй, уьш ша Ӏамаделахь. Масала, علم اللغة, лугӀат Ӏилма, علم التصريف, сарф Ӏилма, علم النحو, нахьву Ӏилма, علم المعاني, маӀани олуш долу Ӏилма, علم البيان, علم البديع. Иштта кхидӀа Ӏаьрбий меттан юкъадогӀуш долу Ӏилманаш Ӏамаде, لتقوى على إدراك الحكم. Къуръан чуьра а, суннат чуьра а мудросташ юй, хьикматаш дуй, царих а хьо чӀогӀа кхетийтархьама. Царих кхетарна тӀехь лакхавалархьама. والمواعظ التي استودعها الله تعالى في كتابه الكريم. Иштта сийлахь везачу АллахӀа шен сийлахь долу жайна Къуръан дуй, оцу чу дехкина долу хьехамаш дуй, оцу хьехамашха дика кхетархьама. وأجراها على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم فيما صحت روايته عنه. АллахӀан элчанера бух цӀеначу хьадисашкахь схьадаьхкина долу хьикматаш, хьехамаш дуй, царих кхета ма-веззара кӀорге кхетархьама. И бохург ду, яъни Ӏаьрбий меттан Ӏилманаш Ӏамаде боху цо. ХӀунда аьлча хьан Ӏаьрбий мотт говза мел хуьлу, кӀорге мел хуьлу а, Къуръан чуьра а, суннат чуьра а хьикматаш дуй, царих кӀорге кхетар ву хьо, оцу чуьра хьехамашха а кӀорге кхетар ву хьо, оцу кеппара вай Делан элчанегара хьадаьхкина долу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьикматашха а, хьехаршха а дика кхетар ву хьо. Цундела и Ӏаьрбий мотт Ӏамабаран Ӏалашо хӀун ю? Къуръанах кӀорге кхетар ю, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашха кӀорге кхетар ду. وتعلم العلوم العقلية. Хьекъал кхиош долу Ӏилманаш Ӏамаделахь. Хьекъал кхиош долу Ӏилманаш дуй, уьш Ӏамаделахь. ХӀунда? لتقوى بها حجتك. Хьайн баххаш, хьайн тоьшаллаш чӀогӀа хилийтархьама. ХӀунда аьлча хьекъал стеган кхиъна хилча, цо балош болу бух чӀогӀа хуьлу, кӀорге хуьлу. وتستضيء بصيرتك في نصرة دين الله. АллахӀан динан гӀо дар тӀехь хьайн кхетам, хьайн хьекъал совдаккхархьама а. وإرشاد الخلق إلى سبيل الهدى. Нах буй уьш нийса новкъа нисбар дуьхьа а. Вуьшта аьлча, хьекъал кхиош долу Ӏилманаш дацара, уьш Ӏамаде боху цо, ахь уьш Ӏамийча, ахь юьйцуш йолу бакъо юй, и ахь кхайкхочу хенахь, ахь далош долу баххаш хьайн чӀогӀа хир ду хьан. Оцу кеппара АллахӀан динан гӀо дарна тӀехь хьан кхетам хир бу лакхара. Иштта оцу ирчу хьекъалца, хьекъал дебош долу Ӏилманаш хьох хилча, нах буй уьш нийса новкъа нисбийр бу ахь. يا بني, хӀай сан кӀант, اجعل أعمالك كلها لخدمة مولاك. Айхьа мел еш йолу Ӏамалш юй уьш хьайн Далла гӀуллакх дар дуьхьа елахь, الذي خلقك وسواك, хьо кхолла а кхоьллина, хьайна хаза куц-кеп делла волу. لا تطلب بها غير وجه ربك. Хьайн Дела резавар доцург кхидолу хӀума лоьхуш Ӏамалш ма елахь. Хьайн Дела юьхь резаяр доцу кхидолу хӀума дуй, и резадан гӀерташ Ӏамалш ма елахь. ХӀай сан кӀант, اترك الشر, вон хӀума дуй, цунах ларлолахь, вон хӀума Ӏаддиталахь, لأن الله تعالى أمرك بتركه, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа хьайга и Ӏаддита аьлла дела. И бохург ду, вон хӀума айхьа Ӏаддуьтучу хенахь, АллахӀа и Ӏаддита аьлла хьайга дина омра долу дела Ӏаддуьту алий, нигат дай Ӏаддиталахь. وافعل الخير, диканиг делахь, لأن الله تعالى أمرك بفعله, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа хьайга и диканиг де аьлла дела. Мегаш дуй? Дала Къуръан чохь аьлла ду-кх: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. АллахӀа омра до нийсо лелае аьлла, диканиг де аьлла, وإيتاء ذي القربى, иштта гергарчу нахана сагӀа ло аьлла а. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي, АллахӀа ца магадо ирчу хӀуманаш, хьарам хӀуманаш, зулам дар ца магадо, يعظكم لعلكم تذكرون, АллахӀа шуна хьехам бо, шуьга и хьехам дӀалацийтархьама. Иштта оцу аятехь сийлахь везачу АллахӀа цхьаьнатоьхна ду Ӏаддита дезаш долу хӀуманаш, ирчу хӀуманаш, боьха хӀуманаш, хьарам хӀуманаш, зулам дар Ӏаддита боху цо. ТӀаккха дика хӀуманаш ду оцу аятехь Дала леладе аьлла омра дина вайна тӀедехкина. И хӀун ду? Нийсо лелае, гергарчарна диканиг де, гӀо-накъосталла де аьлла. КхидӀа. الزم الأدب مع إخوانك. ХӀай сан кӀант, хьайн вежаршцаний, хьайн накъосташцаний гӀиллакхе хилалахь. ХӀунда? لأن الله تعالى أمرك به. Сийлахь везачу АллахӀа хьайга гӀиллакхе хила аьлла омра дина дела. لا لأن مخلوقا مثلك يعاقبك على تركه. Ахь и гӀиллакх ца лелийча, хьо санна волу Дала кхоьллинчо хьайна таӀзар дийр ду, я хьо чов гӀор ву алий ма хилалахь гӀиллакхе. Хьо гӀиллакхе хилахь, АллахӀа хьайга гӀиллакхе хила аьлла дела, гӀиллакхе хила, тӀаккха йоккха ял хир ю хьуна, боккха мела хир бу хьуна. لا تتعد على حقوق العباد. АллахӀан лайшший хьакъаш дуй, уьш талха ма делахь. АллахӀан лайшший хьакъаш дуй, царна зулам ма делахь. لأن الله تعالى نهاك عن العدوان, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа хьуна ца магийна дела, хьуна дихкина долу дела зулам дар. لا لأنك إذا تعديت على الحقوق تحاكم ويقضى عليك بردها لأهلها. Зулам ца деш, ахь зулам дича, цхьана нехан хьакъ ахь талхийча, хьо дуьненан суьде а велла, цигахь хьайна тӀехь суд йина, айхьа дина долу зулам хьоьга нахана меттахӀоттадойтур ду алий, оцу иштта ма Ӏелахь зулам ца деш. Хьо зулам ца деш, муха Ӏан веза АллахӀа хьайга и ма де аьлла дела. Хьо до суде лур ву аьлла кхеравелла Ӏан везаш вац хьо. Зулам ца деш. АллахӀа хьайна ца магийна дела. АллахӀа хьайна зулам дар хьарам дина дела, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш Ӏад Ӏан везаш ву хьо зулам ца деш. أطع. لا تخن أحدا من خلق الله. ХӀай сан кӀант, АллахӀа кхоьллинчу цхьана а хӀуманна ямартло ма елахь, цхьана а адаман тешнабехк ма белахь. لأن الله تعالى نهاك عن الخيانة. ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа хьайна ямартло яр, тешнабехк бар ца магийна дела. لا خوفا من عقوبة مخلوق مثلك. Хьо санна Дала кхоьллинчо айхьа ямартло яхь, хьайна таӀзар дийр ду алий, оцу нийятца ма Ӏелахь и ямартло ца еш. АллахӀа хьайна ца магийна дела, ца еш Ӏелахь. Сийлахь везачу АллахӀа хьайна ямартло, тешнабехк бар хьарам дина долу дела, Ӏелахь Ӏад ямартло ца еш. ДӀо цхьана стаго ямартло йича, тоха магар суна, я чов гӀо магар суна, я таӀзар дан магар суна алий, ма Ӏелахь и зулам ца деш. Дала хьайна ца магийна дела, Ӏелахь и зулам ца деш, ямартло ца еш. أطع أباك وأمك. ХӀай сан кӀант, хьайн дена а, нанна а муьтӀахь хилалахь, لأن الله تعالى أمرك بطاعتهما. Сийлахь везачу АллахӀа хьайга омра дина дела, цу шинна муьтӀахь хила аьлла. لا خشية أن تنقطع النفقة عنك إذا عصيتهما. Хьо ден-нанна Ӏеса хилча, цаьршимма хьайна латтош долу напха, цаьршимма хьайна деш долу гӀо-накъостал соцур ду алий, цунах кхералой ма хилалахь цаьршинна муьтӀахь. Цаьршимма луш долу хӀума соцур ду алий ма хилалахь муьтӀахь. АллахӀа хьайга цаьршинна муьтӀахь хила аьлла дела хилалахь муьтӀахь. أطع الحكام وأولياء الأمور. Бусалбанех коьртехь болу куьйгалхошна а, бусалба нахана тӀехӀиттийна болчу нахана а муьтӀахь хилалахь. لأن الله تعالى أمرك بطاعتهم. ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа хьайга омра дина дела, царна муьтӀахь хила аьлла. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чу аьлла ду-кх: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ХӀай ийман диллинарш, хӀай АллахӀ цхьаъ вина дерш, АллахӀна муьтӀахь хила, элчанна муьтӀахь хила, шайн куьйгалхошна, шайна тӀехӀиттийна болу коьртехь болчу нахана муьтӀахь хила аьлла ду. لا طمعا في علو المنزلة عندهم. Оцу коьртехь болчу нахана гергахь лакхавалар дуьхьа, соввалар дуьхьа, цаьргара хуьлуш болчу ларамехь соввалар дуьхьа ма хилалахь царна муьтӀахь. ولا خوفا من سطوتهم وبطشهم. Церан ницкъах кхералой а, цара дийр долуш таӀзарах кхералой ма хилалахь царна муьтӀахь. Хьо царна муьтӀахь хуьлучу хенахь, АллахӀа хьайга хила аьлла дела хилалахь царна муьтӀахь. أشفق على الضعفاء والمرضى واليتامى والمساكين. ХӀай сан кӀант, дог лозуш, къахеташ хилалахь гӀийлачу нахах, цомгушчу нахах, боберашха, мискачу нахах, لأن الله تعالى أمرك بالإشفاق عليهم. Къахеташ хилалахь царех, сийлахь везачу АллахӀа хьайга омра дина дела, царех дог лозуш хила, цаьрца къинхетаме а хила аьлла. لا ليقول الناس عنك إنك من المحسنين. ХӀан, и стаг ма дика стаг ву аьлла нахе алийта, хьайахь ма диканаш деш стаг ву и аьлла нахе алийта ма хилалахь цаьрца къинхетаме. Нахе хьайн цӀе яккхийтар дуьхьа моттаргӀанаш лелош а ма хилалахь кӀеда-мерза, къинхетаме оцу гӀийлачу нахаций, цомгушчаьрций, боберашций, мискачаьрций. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьайга омра дина дела хилалахь цаьрца къинхетаме, дика. احذر أعداءك وأعداء قومك. ХӀай сан кӀант, хьо ларлолахь хьайн мостагӀашха а, хьайн къоман мостагӀашха а, хьайн мостагӀашха а, хьайн къоман мостагӀашха а ларлолахь. لأن الله تعالى أمرك بالحذر منهم. ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа хьоьга дина амар ду хьуна, хьайн, хьайн къоман мостагӀашха ларло аьлла. لا حبا في الانتقام ممن يعاديك. Хьайца мостагӀалла лелош волчуьнгара чӀир эца, цуьнгара бекхам эцархьама а ларлуш ма хила хьо. АллахӀа хьайга царех ларло аьлла омра дина дела ларлуш хила хьо. اجتهد أن تكون أعمالك كلها في خدمة ملتك. Къахьегалахь, айхьа мел лелош долу хӀума хьайн дин гӀуллакх деш хилийта гӀерташ. Къахьегалахь, боху цо, айхьа мел лелош долу хӀума дерриге а хьайн динан гӀуллакхана дӀахьажо гӀерташ. وأبناء وطنك, хьайн махкара бахархой буй, царна гӀуллакх дан гӀерташ хилийталахь айхьа мел деш долу хӀума. طمعا في رضوان الله, и дерриге а АллахӀ резавар лоьхуш делахь. وطلبا للأجر عند ربك, и дерриге а хьайн Далла гергара ял юй, и хиларе хьайна сатуьйсуш, дог догӀуш леладелахь. لا رغبة في الشهرة وجمع الدنيا. Нахана юккъехь а гӀаравала лууш ма леладелахь иза, дуьне гулдар дуьхьа а ма леладелахь иза. Хьайн динан гӀуллакх дар а, хьайн махкарчу нахана гӀуллакх дар ду, иза а царна юкъахь гӀаравала гӀерташ ма леладе, дуьне гулдар дуьхьа а ма леладе. Ахьа хӀунда леладан дезаш ду? АллахӀ резавар дуьхьа а, АллахӀера хьайна ял яккхархьама. وفقك الله وأرشدك إلى ما فيه صلاح دنياك وآخرتك. АллахӀа гӀо дойла хьуна, АллахӀа аьтто а бойла хьан, АллахӀа хьуна дуьненахь а, эхартахь а пайде хир дерг дуй, оцу тӀе а нисвойла хьо, хьуна пайде хир долчу хӀуманна новкъа а воккхийла хьо, дуьненахь а, эхартахь а. кху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.